Petai 2, April ni 8. Tuni a ding Lai Siangtho mun. Efesas a lian 4 a neu 1 pan 8. Na khempeuh ah kiniamkhiatna, nunnemna le lungduaina nei unla, itna tawh khat le khat kisangsiam un. Efesas a lian 4 a neu 2. A thulu, khat le khat kitheihsiamna. Nung deuhin ka mai-a mawtaw khat in a meisan lak ahih manin ka khawl hi. A nunga man tungah a kitel lela khat in lai a kisuang khat om hi. Mawtaw a hawl cil hing, hong theisiam in kici hi. Lampi tunga tuahkhak lunghamna vive tawh i ngaihsut kak ciangin hih pen mawtaw hawl dangte theihsiam ding phawksakna hoih mahmah khat hi gige hi. Tua a laisuan ka et kawmin ka ngaihsut khat pen mite in tua dana phawksakna limte suang zen hileh ka ci hi. Gentehna in ta nei cil ahih kei leh thu um thak cih dante hileh bang a ci zen tam ka ci hi. I vengte, i naseppihte ahih kei leh ni khat bup i kithuahpihte nawkkhak thu thei hi lehang, tua sangin lungduai zaw bek tham loin amau tuahkhak thute ah va panpih thei zaw lai ding hi lo i hi hiam? En pen a dangte in hong kalhelh kha leh cih peuh pelhnopna tawh nisimin a nawhtat peuh i hi kha thei dinga, ahi zongin mite tungah Jesu sepdan ngaihsun ni. Amah nawhtat lo a, mite tungah lainatna nei-in a hun pia a, hehnemin a kithuahkhakpih mite thu hilhin itna lak hi. Jesu thu umte i hihna tawh kizui-in i sansa upna tawh kituaka nungta dingin hong kisamte i hi hi. Paul gendan hileh kiniamkhiat, nunnem, lungduai, khat le khat itna tawh kitheisiam, nopna lemna om nading hanciam, khat le khat kithuhual cihte kihel hi. Mite tuahkhak haksatnate i theikim kei dinga, ahi zongin amaute i theisiam thei hi. I mimal nisim nuntakna sungah Jesu itna mi khempeuh tungah kilangsak ni. Midangte bangci theihsiam zaw ding na hiam? Tuni kuate ading thupha hi thei ding na hiam? Kong it Pasian, ka nisim nuntakna sunga nong koihsak mite it semsemin ka lungduai zawh nang hong huh in. Amen.